Gareth, bod y ddau yn ni yn byw yng Nghaerdydd, mae'n teimlo i fi fatha na'r unig lefydd dyn ni'n gweld yn gilydd dyddiau yma ydi Focus Wales, achos dwi'n siŵr nes i weld chdi mae llynydd a flwyddyn cynt. Ti'n nôl eto ar gyfer 2017. Be ti'n neud yma? Wel, dwi'n meddwl dyna'r peth cyntaf dwi'n neud pan dwi'n cael booking o Focus Wales. Dwi'n rhoi mewn, dwi'n pensilio mewn cyfweliad gyda Griff hefyd. Mae'n bwysig, mae'n bwysig weddol. Dwi'n nôl chwarae eto, mae jyst yn wyl hyfryd dwi'n meddwl. Dwi'n edrych yn mas am bob blwyddyn dwi'n meddwl. Mae'n un eitha braf i wneud achos mae yna gymysgedd o sort of stwff eitha low-key, acoustic fatha chdi, ond wedyn mae'n mynd i'r bandiau mawr, mae'n fatha British Sea Power hefyd. Mae'n amrywiaeth, yn dydi? Oes, mae'n amrywiaeth, a dwi'n teimlo hefyd bod maen nhw'n talu lot o sylw, dwi'n meddwl, i'r sîn Gymraeg hefyd. So chi yn gweld lot o bandiau dros Gymru i gyd yn chwarae, sy'n peth neis. Dwi'n meddwl, yn anaml, ydych chi'n cael cymysgedd fel chi'n cael yn Focus Wales o'r holl bandiau sy'n dod fan hyn. Chi'n cael cymysgedd o lot o bandiau dros y lle i gyd. So dwi'n hoffi, dwi'n mwynhau ar agwedd yna o'r wyl. Os yw rhywun ti'n edrych ymlaen i weld yn benodol, ti'n aros ma am cwbl o nosweithiau? Just yn aros heno ma, ond dwi'n edrych ma, mae Eugene Capper, Rodri Brooks o chwarae hwyrach ma, dwi'n edrych mlaen i rheini. Mae Gulp yn chwarae, dwi'n meddwl hefyd heno, so dwi'n mynd i dal land ar reini, so dwi'n gweld nhw perfformio stwff newydd yn fyw eto, so dwi'n gobeithio nhw'n gwneud cwbl o'r un newydd. Ond hanner y hwyl i jyst mynd trwy'r rhaglen yn y fe a ffeindio mas, os oes rhywun ydych chi'n ffeindio. Dwi'n gobeithio mae'r cwbl o bandio Canada fan hyn, so dwi'n gobeithio falle trio dal rhai o'r rheini hefyd. Da ni wedi bod yn spotio fatha bob hyn a hyn, ti'n gweld rhyw berson hipster o Canada sydd ddim yn edrych fatha bod o cweit yn dod o'r Exam. Felly, pob hwyl chdi efo gweddill y penwsos a gobeithio gyd y gig da. Diolch yn fawr iawn.